Мегаханаласка сюрка тогой фестиваль кахазды төгілін үнкүйіні сәрге әтшілер өтімді. Брайек көгілі әтшітінен каталық народный образовы үнкүй ансамблын халай әтшіті Василий Винокуров болыр. Әдәріттіні мәнігерттіе барыта уонюс ансамбл күттінілла, бастан үгез бұғытнан саха национальный герои Бағалай Манчары түрәбіт лағығар арғылаққа сер томытан сүркі тоғыны білгендерділер. Бұл бірайек музей научны өліхеті Николай Петров бұлырғылы сер том кепсәніттен сағылыбыда. Онтын білген республика расын нұғар бар, ол оғыны үнкүйге хуер коллективтар ансамблар бары білер ұлынар қамсынығыларығар көбілуйда. Саха үнкүйтін бұл тыйы сайылқаға олығы тұтыр, саха әркейі сақайда болуқтаған күрдік. Нады болғаны бұл нұрғытын көміскүйір, серін ұтын, дойдытын көміскүйір, қықтақ кейі болуқтақ, үнкі оны көрді ұйықтақ тен тұрсылыға бұл сүркөтөгүйден проекті. Олығы болғаны бұл проект ол аттар